Televidentes, bonochi, atanos un via más a we chewebs anochi nuevor, dennos programas quina cayente, caminda a we nos tin un invitada especial, manera como visa for di siman pasa, nos sabe comisa cu un ronda di Eilandsraad, nos comisa cu señor Clark Abraham siman pasa, a we nos tin UPB. I otto siman si turco sta bon no sin guacta che in da dentro e bululuna che no slo ting e leader di of aguen e minon sacca di MPB de seita otto siman mi da comprende co ta io fro doma case no sin awe doctora Esther Bernabella Tuna Verde Esther Bonocci e Bombini pa promebia den nos programa Esquina Cayente. Danki Ramoncito, masha danki pa e invitación de programa Esquina Cayente, en verdad mi te sinti mi un tiki. No, es tu lo que misa kente acaba. Ya, un Bonocci na tutte televidente na gota sigi e programa. Sì, vi amas Esther, danki e metta voler ripetere per tornare a e programma ta guardo presentare pa agua pana pa ora che viene un tiki cayente di mas con Esther come si sente un tiki cayente di mas e mio agua cuta guardo offrecena boneiro do di Jesse Herrera e mio agua da mundo e ora Esther por non sa se frio neci o po dale un bitter di agua maniera più una lobisa e basare mi sei tranquillizza. Yeah. Esther, non so di un tempo basta tumultuoso, ante ieri da te un Eilandsraad basta, mentre sa con membro fo, mi seguo mi tuoi ne bai rambe di parti di opposizione, però mi interessa che il programma che ti va a noi discuti e parti partidista e ma visto che appunto con Clark si va a passare con Eilandsraad a parabire in maniera un cleto school cammina con un bululutin costante quindi ora come chiede che porta e lo abbiamo mio a ieri la baifeman of ante ieri la baifeman completo da Yammer. Però probabilmente se sei lo mese passa per cospor tranquillizza. Però se sei te parte del programma AUE. Uh-huh. Esther ta leader di fraction den Eilandsraad pa UPB, sostenendo un coalition junto con MPB, sostenendo un governo. Dos pregunta. Non sting pa lo che tratta il governo qui di un programma di governation anto tin sicuro si un bestuursakkoord firma cu Hollanda. Con nos por mira nos mes cu Eilandsraad sinti che ta carga e lo qual nan cu tinden e programma nan ei. Ok, e bestuursakkoord, wanneer Ramoncito sa, eta eigenlijk e parte di ejecuta lo che tiene e punto nan lo che tiene e bestuursakkoord e ta tomando lugar weliswaar nona e ritmo of e pace con nan con a stipula anto over die bestuursakkoord mas bien mi te quere co Eilandsraad nota e son co asina tanto bei betrokken mas bien foi di ora co team certo parte nan awardo ejecuta dava ta tinha obligación di e project manager no co elo raportar directamente na Hollanda lo qual cu ta awardo ejecuta di e bestuursakkoord no ta awardo raportar na Eilandsraad e seita e realidade e tinha obligación para reportar na Hollanda. Anto lo cual con nosta haya, ta después di tanto tempo e voortgang riba e uitvoering di e bestuursakkoord. Nosta haya eigenlijk mas bien manera bo por visa mes un cosco manera un informatie
brief voor je mee. Een informatieblad. Maar niet een obligatie. Ramosito por bij wak is zo'n kutinku rapporta, notinku rapporta ku eilandsraad. Awor, pabo po ejecuta cierto punto nanku na atrice ding e bestuursakkoord, lobo ting, mese ting akkoord ku eilandsraad. Eilandsraad, mese akkoord. Oké, awor, kiko ta pasa bo ting na umbanda bo ting e bestuursakkoord, Antoni Otrumbana beting e bestuursprogramma. E bestuursprogramma. Wat loke mi por misa di e bestuursprogramma ta ku helaas wat ora ku botoi forma un coalition representante nang di e partido nang ku ta forma e coalition ta sinta junto nang ta 13 nang punto nang kiku nang ke wat den e 4 anya nang. E bestuursprogramma di coalition Tabata un bestuursprogramma ku awardu trahado di masyahopi fuente nang. Ku no tabata realmente e persona nang clave ku un rol na momento di akore un campanya. Ami, por ejemplo, no a participa de nada di e bestuursprogramma. Se mi por visa, klairas pa. Pero mi tinku kargesi. Iese mi tabay hasi tambe. Ya, pa sobra mi partido abay che kuerdo. I nosa den e coalition. Awor, lo que atrese den e bestuurs programa ta, ta pruba di pone toh tur lo cual ku meseta den linea ku e idea nan tambe di e dos partido na. Asina ramosito tinku wa ke bestuurs programa. Okay. Mi tabasi mi mi best pa mi wake, pero mi mi no por waxi, anto de machabri, no da pa reclama. Mi no por wak un programa caminda ku un miembro di rat ku me se cargue programa de bisami de ne kimi te cargue programa, pues mi partido tre, pero mi me so atende nada. No, mi no atende, mi no tin vergüenza di bisa tampoco ramancito. Mi no, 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 consciente, mi, uh-huh. Mi bullo ya lidata un cosco, la capisa, ta briaden estudio aquí, pero hecho taku, onde promenan ku, wa, mi te comprende, trabo di miembro di rat a cambia comparativamente sí, con meia, sí. Ku e nota dume den gobernación, pero me certa dume den lian ansi, como parte de un gobierno, un partido para carga, ese. Pero eso no se puede cambiar más. Sí. Va un guaco, se viene para que digan de bomboche que come, viste, de que son un bonero, no tiene espacio ahora aquí para pa bruación no. Del gobierno. No, pero está. Me está papiando para bruacos, me está papiando así para claridad y busco un claridad otro para bobay de dante, para bobor sintivo. E lo qual vota carga da algo che vota me da parte di geno. Vak, la mi bisa hopi franco odor ko mi ta bisa ta me con e bestuurs programma a hanya bida e mi tinku bisa ku mi notava ta mi notati un gran rol den ese mi notati un rol completamente den ese e ta vota eigenlijk un novum pa bobai como dos partidos que vai forma un coalición para vai traja un bestuursprogramma eigenlijk basar riba diferente grupo nan na minha me grupo na anto a base di idea nan ku bota haya di den pueblo e ori bota vai traja e bestuursprogramma ok eta bai den linea di lo cual partido nan ke dus pese mi no tin echt muita kune Anto no sta tin hende si den partido ku si asinta na mesa. Dus ku amino a participa e sei nota che è importante okay. Agora aqui. Laga nos van sì. Seguir i vede meta comprende che ku dottora Tabisa si bota
Hanyabu si den e programa boto sostene e boto tena onda komi por sostene. No, claro, mi mari per ago boto hopi critis den differente reunion e mi ta gosta da me posso da sire me se ta. Se in che men posso hopi bi ora boto critico, a mi da me hopi critico culture ne me. Nanda rabia manera boto contra bota, però non ta contra bota purba porta na ku experiencia ku botin pa purba educa un tiki certo cammino era no educava bisa cutavo da massa bi però no. Toh di te che era base di hopi esperienza tambe bo por si sì. Assina che tambe lo da por collo sì. Porta mio però che okay. In ogni caso dos nostin ore è un palo da de bestuurs accordo di Olanda cu tin la camisa hopi però hopi retraso de lo qual come se ta te cu ultimo chi sta secretario Scrops Bisa cu eta sinti falta di datkraft da sinti yeah. cu eigenlijk che costa nota move maniera cu a pone per la move ora che cu dottora Tamira come fraction di Eilandsraad cu lo porhasi pa pa cosa muove mi detti asta che idea non è vicino a show cammina come passa un stock o cosa che ha da bisogno di che insegna no tra cammina non e qui è un problema pa noi è un problema di sicurezza a mi do loco un ene accidente o se tiene problema e da ben se cammi well, mi te hale cosa in ami per sopra deputato mi che mi da fortale mas mas no. Plat deputado na nota si è ami deve trecche coi nami pami beh si è sopra non può che rassina che buona opinione tale se bom ti hopi version no e sono Ramoncito abisami a worry e se i cosa che abertami a papia cumi anto era abisami in verdad cu e te haia cu ik was dan nota wat opgepakt en toen ehekuta, ta bina ehekushom. Nee, wat er een banda met de tenen, weliswaar dingen zijn, maar we noten in disposition, DJ. Wat er een banda met de tenen, ja, het project, een wegenplan, het is algo te hopi grandi, deputado, of deputado in carga. Sec e deputado encarga lo mester ting mas ayudo of ya sosten di profesional nan rontige pa yudele. De stava ting asina opi version pero un costava ta sigur ku et werd niet opgepakt. In realidad ta ku tur camina en la, bashi buraco. Ela queda stanca e carretera. A pesar mi tengo bisa si. Wa, tin carretera nan awardo traha. Awardo dritcha. Pero eta minimal di lo qual ku expectation nan ta. No, e kaya na ronti school, no. Kwa puta den un coalition, camino un parte de coalition e che bisa na o che non te la no te la. Mi sta ta si. Poco, si. Si. A trove, a mi no mi ta che da ripeti. E punto ta se tem um governo que tá um ano e meio bezig, anto se é maneira da anco purba para se é tene momento que não resulta, lota bom para dia, diz, não sabe, pensa, eu saco um porta por outro, eu saco um nosso nome cambia e forma. Maneira que o doutor da Bisa, se não será um programa de governação, não sabe papel com o inteiro mundo. Do lado do inteiro mundo, põe pique, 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 não se puxa nada de outro, traz um coço, ora boca para trazer bom sanidade, para quem vai trazer nenhum. A mim que era que a linha me se tem de qualquer governação, e governação da Bisa não sabe nenhum. Então, tá, esse aí. Da in linea del programma, mi te chiede da cammina per cana llegue nan nostin cuaco nostra bairin con via nostra linea of nostra bairin cammini pa bau of nostra subi seri brugge yanga eccetera e sei bota dirigina cammina però e bpalen meseta otro to accidenti ora bontamira in linea nan dödle canto
Met dat grita mijn kosten tien jaar rond de tweede dag gusta. Dan die komen denk ik, mijn ouders zijn lekker liever als op die stok. Dan zijn ze even wat pegade in tempo. No, preocupavo cabeça. Não é sempre preocupar a cabeça, mas... Sim. Sí. Me sabe, doutora, assim, de que como é que é? Mita, naturalmente, mita senti ele, no, bom, de minha parte, me acorda com nossa indiferente conversação, que dia para que com, de contour e parte de portfólio de... nosso deputado, costa tá um tiki stanca, que está passando, anto, já. Sim, não, pero agora que me está para piacer, riba caminda. Riba caminda. No, anto sempre aqui é da dry round de party, e sentei, pero bom para chegar na né. Anto sim, sempre não está começando assim nada. Anto ya e parte ora che cutin e sen, anto por fin os deputado abin firma des lobin e ta bebera un proyecto conjuntamente con un gruppo di Holanda anto nanta bin pick up pa wak e ora e kiko por hasi mi no aduk ding e parte e di e parte finanziero sita confianza no tin mi no sa che co età. Bom, lo quadro va come le affirma, pa mi da franco gogo, sì. Ma pur va, e sa se che c'è in sa che co firma, te ora che mi no sa, lo quadro mi da come detto un samoverking, entre sì. Dos gemeente di Holanda, Yeah. Per il samoverking, lo pone con camminante come sa, sì, il samoverking ta patra e totalità di contratto. Sì, però mi te chiede, sì. Ora che non smette di una maniera per cominciare, ma poi non può chiedere no, mai. Sì. Acabo di sapere ieri con la nostra 30 struttura del NIO, e sei che man of la NIA, no? Il NIO. No, ora che ti in hopi agua, tu dici sì. In hopi agua zero, eccetera. Mm-hmm. Mi sono contento con amico Nugo, però per me mata non andare in casa, però. E allora, a me mi chiede che sì, ma se vuoi cominciare qualcosa qui, da come vado a dire. Ma se vuoi cominciare con la carretera, ora qui, Ramosito, tu hai ascoltato un progetto di carretera da cominciare net nella temporada di Iobida. E così è un disastro totale. Agora que me querer local que também há se terceira buraco na mina sa portar deputado a papel algo outro, pero em verdade Ramosito tem toda razão e parte de carretera não ela queda estanca e se realmente vou puntrar-me me tá puntra pero em terceira vai maneira me visar Ramosito matéria que não tem sem depois tem sem bom por aí sem depois tem já toda sorte de problema. Bom, não se larga, é somente... Mi não está bem para trás, é isso que é data, Kraut. Mi não quer para trás, é isso que me quer queda querer com os deputados, não. Não tem data, Kraut. Mi não sabe o que falta com a renda e não está com... em working para você ver que não está mira com algo que passa. Ok, mi da rispetto a sei completo, solamente un piede a metà di ora con questa tabisa con... Mi che chiede a no, no, ta tra camminda net tempi a zero. Mi che per questo comune con elezione sempre dalla Mart. Anto turgo piano che ta tra camminda na yete netting simisa. Però ora che otro anno so di elezione no, ainda. No, non sei di che sei non mese sì, un sì. Mese ta un problema. Però okay, laga nos laghe teinang pa lo che tratta e mi mese bisa sì no open di bestuurs programma. Bota mira eigenlijk certo punto na di bestuurs programma. Com o mestre Wardo aprovar, anto também ajuda com por acelerar e ponto não tem a bestiúrsa corta também.
Het is eigenlijk het blend. Zie, dat blend. Zo dat bonoporting aan los veel wat. Zo dat een bestuursakkoord met Hollanda. Dat salive, lo cual ku bonero con Hollanda. La que no se amese. Eigenlijk aan mij taba de eens ku e bestuursakkoord. In zijn totaliteit, solamente voor een dita 2 à 4 jaar, dat is het met de pleite, dat is een linie van governation. Ik zei dat het een partij is, of niet? Ik zei dat het een pueblo is, maar een linie van governation, dat is een linie van governation. Nu dat ik het klaar heb, wil ik dat een structuur van de governation van Bonaire veel meer. Mio, con tal como volver a repetir lo cual como dice Clark, si me han pasado, con miembro de la rating, con stop de que era pleita, junto con otro, cinta, tomo decisión, ta esa que no se va a escoger, te camina que no es que vaya, no son ta en su otro de en turcos, Clark ta reclamaco, vía de José Herbert, con Anda Brua, que cuá, tin hopicos ku amelo mirarán otro también de quien mita pero hecho ta ku si no sigue piqui punta bringa sin aquí nos no te llega nos sí, está duna un gevoel rompes na el pueblo foral es una angusta cinta e imagen ta hopi mahor televisión esa esta nabo eigenlijk un falta de di no confianza dreci den eso nango da representavo però ya ta tiene grandi di idee da molto chiki da sana mesmo se mira con mi sago bon con botin con realizar con ora con bota cinta e den bon nota cinta pa bo mese nota be et eta gewoon mi te quiere con a mi nota by focus tanto riba procedura of il reglamento di ordo a mi che mi che papi over di contenido e contenido di lo qual ku tinku wordu tinku hiba un discussion over di je anto mi ta kere no sta perde hopi tempo den cos dan eigenlijk si un procedura si botin un momento di papia tanto minuto so bota haya pa papia no den un lugar di juez botaco come sì. Se mira tur punto sì mira come te di linea no come tin un verdad sì cu e direction di e reunion nota fuerte den tu pasen pa lo que te trata el linea nan di manejo sì. Di reunion y nota fuerte suficiente sì, pa si sì. Esta duna buraco pa hende van Gali verfela. Zo is hij met de bizarre. Zo die andere hende zijn nou alle, maar ik ook een bandzige. Ramoncito, een kwestie. Een reunion aan die commissie, een nang, en toch hoop je best een reunion aan die commissie, hoop je bijna, nang. No tin ningún je problema nei. Pa sobra bota papia libremente si bu nota je acuerdo bota si mil pregunta mes. Pero da pese e reunión di comisión. Anto yois e reunión di comisión mas a poco e hijalo bota haya comentario di e reunión di comisión. To ora ku ta baine e lanzarat e programa a noche ta wordo uitgezonden di mas tanto, mi te quiere mas tanto e neta si viele, ya e ora eta un gentero un show, no? Anto, completo ora, e tu non neta senti la gran show, si, ento mi te haia, ya un altro dame, no? Popo show tame, con bambini pa hasi algo, pabo luga e salpa di lante, per altro vabbè, da un decision con cada fraccion naturalmente meste tuma ta con nanta attende però a trobe nostra 30 e parti cuta la conosce me e parti di mas politica nostra attende orato pro me e parti la camisa di governación award e parti politica cuta e lanzrat doctora ta parte di membro di rat politico di UPB ma punta James tambe sake ma punta Elvis tambe ting un gevoel se che ne dan pa fo cu eigenlijk UPB da collega inan to for the rest bunta ten di je bunta mire ta medio jakneker
die MPB dan daar. Kiko, doctor's opinie daar, wie we zijn. Laat me daar op je sincero. Ting momento mi te sintie tambe. Ting momento mi te sintiele anto dado momento tava ta ting aston tiki disgusto anto nosa papia si ku mi te haya ku nos leader politico no tinku toh ta mas fuerte. Mi te comprende anto eta bisa mi tambe ta den un coalition nos ta. Mino por bini ku tanto exigencia pa so nang ting mas zetel ku nanti mas asiento dispensami nanti mas asiento anto ya tawa ta kasi ting ora mi ta hanya e gevoel di ku bosa mesi ta contento ku nosta ku bos nang no? A pesar ku e nota sina si, no? Langa mi bisa sina. E wat, tim bia bota percibi algo, bota como si fuera, bota pensa ku ta sina, anto en realidad, e nota e lo cual ku bota pensa ke ta. Ultimamente, en verdad, mi ta haya ku James Abira un tiki mas, come te bisa, eta para mas, pa lo cual ku e che anto otro cos mi ha un cosi mi tinko bisa ku hopi bes e lo qual ku mi notava ta mira den e coalition anterior na e reunion di partido na e coalizi barat e sei si atuma mucho mas tanto bes lugar den e coalition ki anto juist per se mi tava ta verwacht ku nos lo ting echt e fortaleza duro no tava ta ting hopi coalizi barati to na an the hand di e coalizi barat ja ori ora ku certo topico na bini e lanserat no ta wordu speradibu ku bosaka ba ki ku ta bai bini e bossa tambe kuta den coalition bota lo botin ku kargele. Ma mi si to compone? Pe parti ku timbes mi nota ins, desafortunadamente como miembro di rat, nanta bisabo, kubo me se vota sin last. E se da hopi difícil, ora ku bota den coalition, ora ku nota ins ku algo. Vota sin last, no? Bo no ti mag bota vota sin eigenlijk bo vota, bo lo cual bota vota pe, bota para 100% su tras, nota un question ku ta pa sobra botin e carga politica e riba bo ku bota bai bota stems under last. Ja. En dat brengt met zich mee ku dado momento si coalition e a maioria de coalição toma uma decisão bota cargue junto com a pessoa, bota de coalição e se dado momento de coalição bota mira eigenlijk e parte de bom partido tá diminui com casi e notei bota mire e ahorita tempo com o líder de partido Mr. Landa para bisavaca aqui mi che tal, mi che e cambio, mi che pa mi cosna guardo tu mana serio, mi che pa progetto per esempio di Kaya guardo ejecuta ora qui, mi mester di possibilità pa llega na senan cutin cu cada besta overschot arriva nos presupuesto, o dado momento pa qui con poquita podje sei pone pa Kaya. No, bom, mite wak, nós temos um sistema democrático, e o sistema democrático é um sistema de maioria. Sim. Então, se você tem uma coalição, se você tem acordo, né? Agora que a maioria precisa ter a direção que nós temos, aunque eu portava que mire outro, mas da parte de coalição, da parte de democracia, então,
para cosas sigue y si nota algo que está con via consenso completo tal vez no me pase con aquí entonces yo tengo una decisión de consenso una decisión para dos cosas estaba está visa no de una cosa entonces no a mí no te eso sí pero visa no entonces ese es mi ajá ya hopi ese es mi ajá ya hopi jammer eigenlijk hoor ik bewaak si un gente durf bisa no de coalición da gente un ronda di ataque tabi riba bo yo sabo no que vai baixa gobierno bo yo sabo no pa es simple hecho que va vota sin las ando no se mi re la si mi patch off pa Edison e no a comprende el momento que él haya explicación, él haya eigenlijk hopi malo, él haya dado momento que te mira, de con en el andi corso, si tengo Biden cuarentena, antes yo sonan que también de Holanda, no, él no está bien en ese que cosa, él vota como no. Antes me dice, pecho, sí. Según su conciencia, en el momento. A ver, ese es mi que... Hasta me avisaba, mira, me estoy de acuerdo con él, si vos contrame, ok, me estoy de acuerdo con él, me avisaba también. Sí, me estoy de acuerdo con él, pero a trobe, tengo otra información que a mí no tengo, me atende explicación a hoy, no convence a mí, pero ok, está... A mí tampoco, y no te convence a mí, te explicación queda bota, sí. No, no, ok, no. Entonces, esta es una nova, pero me viaja, me avisa, me vota por, pero me gemengde gevoelens. Es de dos pies. Que esta existe, pero es parte, no, misa. Pero me avisa, me vota por. No, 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 gemengde gevoelens. Me quiero avisa, una parte, y me vota sí, pero me tinto, me duda. Y mi no por vota no, mi no por vota contra, no, jamás. Me amita consciente de pide, no se llega a la final de primer parte de programa Esquina Caliente, ofrece para Agua Pana, nos sin doctora junto con nos aquí, le va a conocer Mari Veraco, él la conoce Esquina Caliente, doctora Dalbo Agua, no está aquí, aquí dos minutos. Boca del sintonía de Dutch Caribbean TV. Para llamar Maduro en Curiel's Bank. Uzuli, ¿cómo por ayuda? Juffrou, ma comprende que MCB no te prende ni post-resumen de cuenta más. Correcto, señora. MCB te stop de print y post-resumen de cuenta dispar. Y cuenta corriente personal y nada lo está disponible online. ¿Cómo estás así controlar mi cuenta? No preocupa. Señora, ¿estás usando el servicio de MCB Online Banking, Caba? Online Banking? Ay no, Juffrou, ni online ni on-strip. Con MCB Online Banking, señora por hasi, transacción bancario, check saldo y WAC resumen de cuenta. Resumen de cuenta online te precisa mes cosas que versión de papel y te ayuda a contribuir también a nuestro medio ambiente. Ok, Juffrou, mucha danke por ayudarse y paciencia. Para más información tocante resumen de cuenta online, toma contacto con nos. Un fenómeno, un dato.
bobira nang ta komenta iso wing windi pariba deng tu barrio eta pasa bende webu ita sine cosa kumisa para biunke tu caminda tutti webu ta webi wing hasta na tur school te cosa pega mucha nanga comenta mucha nanga lagasa mucha nanga visa webi wing ta dushi webi wing ta dushi. Boda bia pa corsou, pa compras, vacação ou pa doctor, e bom mestre de bom auto, vel me te recomendavo National Car Renter e Alamo. Yamanan na numi telefone 86924433 e assim bora se fachon. La suya arriba, cintura sola, con tu nera grande, cerveza suya. No te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza suya, la suya arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza suya, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza suya. Televidentes, até nós trove den esquina caliente, nós tem doctora Hopi Fuerte Anima Urato Pasei. Vamos mirar conosco por que daribe mesmo nível. Doctora, parte de aí lançar, nós compreender, nós está compreender que está de uma coalição, que agora que eu tenho que tomar decisão. Se tem discussão, vamos pensar se não para fora. Não é aí lançar, se não vira mais, vira um curso que não está servindo. Então, isso aí, a minha vista se manda aqui, que está acabando. Não está trazer um smart boom para o que está tratando política, mas compreender que custa a calma, me está contento de coração. Porta mil homens está, pero me está contento de coração sobre Boneiro não tem espaço, maneira como disse no começamento, para bruação agora aqui. Não se nada gana, tem hope, problema, acaba, não se entere assunto de corona aqui, como se nós mirar com nossa irmã na isla de Corsou, com Aruba também, Deus para nós, me tem machá. Mas é pena para a hora que vou mirar com a costa também. E me espera que, verdade, a hora que vou mirar a maneira que a costa direita vai dar um dia para depois a costa vira pior. Então, Boneiro também começa a cair de um ritmo que não está grande ainda, mas eu acho que ele é. E essa me quer fazer uma pergunta, Nabo, como doctor, porta então um tamanho raça uma evolução de visa por andando matar me sou em visa coque, pero dal porta ser um doce manso remo a pé lo qual que tinha agora aqui para nos por seguir para tempo largo off lo qual que me da mira tá escorre tá bang lora wak mira pero tem chance agora que vou tomar decisão botin um dolor para tempo mais largo para solucionar. Me não sabe, me está tweifel de 12 anos, então ele gosta de tomar decisão, que bem, me tem medo que se não por três bons na onda e brote não está, que portata minhobo, dar turcos era um rato turcos. Que coramolcito que... Me não sabe que está turcos tampouco, pero... O que que tá bom meta agora que vou dar com você? Para sobrar a hora aqui... Será que é chance de brote? Não, mas se vou dar tudo com você, agora aqui é local que nós temos, tá local. Aqui não é pessoa, não sabe que tem uma pessoa com um potencial muito grande que ela infecta. Não, me está apropriando de viamento que seja. Me está apropriando aqui não... será oficina, escola, restaurante, Kiko, qua,
tienen en han ya fue también un rato, cuando busca bomba, son meses sale en un de brote y tal. Si no quité, tiene chance que te va a hacer más. La rúa no me quiere, que no puedo aguantar, pero no está llegando 1,600. 1,600, según me. No, pero es no activo, pero no está arriba de... Oh, sí, activo, sí. Que ven, vos te miras, si es va a hacer más completo, vos tienes que hacer todo. Pero esto es el asunto de Aruba, cuando Aruba tiene su frontera abierta. Aruba tiene su frontera. Sí, no tiene frontera, pero Aruba tiene su frontera abierta. Entonces, ¿qué es lo que va a hacer? ¿Qué es caso de Aruba? Es no importar, es no importar, ¿qué es lo que nada? Que me dicen nos vienen al local. Pero ahora, ¿qué es lo que va a hacer si me da otra cosa aquí? Me está lejos en términos de economía plata. Ahora aquí mes, ¿no? No está plata, pero no, pero me apunta, ¿no? Me apunta. Este es que sí. Kiko, ¿vos también logra ahora? Después de dos semanas. Ok, vamos a ver, ¿no? Va a dar tu lugar, va a ser tu lugar. Kiko, ¿vos también haces ahora? Pone gente en casa. Supermercado también se queda atrás. El contacto, mister, el contacto también sigue todo. Y ahora que si vos no sabes, no sabes si usted tiene una fuente de contagio, y persona que mira mal, cuando tú sabes, y no, de que va por her ley, más a hopi, si viene infecciona, o persona no infecta, o por her ley, de una está bien. Pero es un mes que es fuente camina otro nan aguardo contagiar, pues no sabe una el haya el aguardo contagiar. Entonces, hay que si por baywak bombo pone de en balanza, pero dice si mi sera es aquí, mi sera tur lugar. Minta a través está un mita pone dos puntos de ahí y un mes escoge o a mi tipo escoge dos a mi tipo escoge visa mi tipo visa quiere si es parte de ser frontera dado momento si dado momento si vos eres frontera anto un da di frontera e costa anda bien ta e nota di frontera non smessa un persona con muri supuestamente tu ene che vai celebrar su aina corso e la bingu ne bi muri a chi danke mende ta che ta ta da corso e la bingu ne sin che papi nara mal di corso no però ta e sei te realidad e sun di e doctor che tiene ora qui te inda no saca fo ta di unda e la nye te pa e mesa repartie na otra camina però lagano sigi nosotros un discusión sí, nostra bai solamente vite visa tin un escojo cu ferfelo tin ora cu botin cu asi anto si bo asi es asi completo no queda que vendir a mosito que me han manera e note for order ning di limita en nanding o na un cantidad de cierto espacio no, tur ta bom pero completo. No, a mí te pisa, ainda porta no, pero vos ves el palo así. Sí, naturalmente. Qué cosa sigue. Si vos logras de verdad calme, quité, pasó, quité full. A mí te quiere como vos viva con ese, pero no me se resulta de manera que te vaya a mí de manera que arruba con corso te vaya aquí, te da mi noche en un drumi. Sí, mi ta más preocupada. Mi ta va un día en un foro de promesa, mi ta hopi, preocupada. Pero a mí lo cual a mí te quiere, ta hopi más importante, ta es concientización de ciudadanía. E persona na me se vira consciente e guarda o rato. E tal outra maneira, um free for all, não? Tanto na Aruba, Corso, Boneiro, também roupa e coena na semana nada, tem sí. Na merca foral, anto agora que não está junga com ele, porque está roupa e está roupa e não está em ele, anto não está em ele de duro, e dor que não está em ele de duro, não tem tanto mortalidade, anto de pensar, não, é coisa de cose ma zia che la dal bastante de ene da vulnerable ene grande che sei nago na muri na boshi anto tu rende spanta però ora chi na ulana mesa ti mi da notizia pro me ku ma bien che nana de bisa ku e candidata anta mas però e hospital no to ward overflow no ting e problema ne da sorena come sa
Não mami cabeça, mas já. É candidato, pero, candidato bom, sabe que agora é para dar duro, fora agora com gripe também, 30 de hora, ou seja, agora começa a cair aqui, com frio, começa 30. Mas ok, não se vai conhecer, ele vai imitar que tem, doutora, sua opinião, como fora de membro de IRA, mas como gente que está la cabeça dentro do Bowie, com bota mireba, sobre até a fuegem de parte médico e parte mita que era assim como por medida na roupa stringente anto toh mita já que medida na água do público na água just esse aí tá o aí era noite mas para arriba de também para puntra kiko é que lhe tá assim vou pôr em ele medida se não tem controle queda mesmo gosto e a mita queda assim toh é parte de comida pedi gewoon met de urgie, met de keda bisa mester gewoon doen een hoopie informatie en toe bota conscientisa en hende waardorato met die responsabiliteit no solamente pa kumi mes pero pa tures nanko ta rond dimi dus si bota consciente jese bota actua di un otro forma no jese ita parte ku amita kere boti un punto ku bopo gana riba je inana pita queda quere de engende. Ok. Bom, doutora, nós vai um ponto mais, é um ponto da mais perfeito. Nós há papel de um programa aqui diferente, via, de com nós está sinti, WAC, com e, não é governo que só, governo na de último ano, está atua, caminha com tur posicionan tur lo cual nan gutabordo atendena boneiro poco bota mira ku e boneriano desaparece des pasuelto ainda no si miembro dirá tan boneriano ni te no quiere mi te quiere ku si sigue e camina gutabai aquí no se ve haya e in anan tambe, perciò non si miembro di rata in boneriano, però si può franco con un mese, dry run di un mese, ora un mese torrente, in anguta base, ta assessorata, papia, ta bisa, torta, trobe. Mi non ti nada contra tampoco, no? Una questione di ta contra, ta questione di nel momento che può accettare, con ta sei, ta bai bira, poco può mese accettare, con buon tiendo, con buon anda sirvi. Anto mi ting e sentimento nei per sopra tena 2010 tur lo qual co tinha ora qui tal lo qual ango vado traha pro me che tempo qui di nada echt nobo co bien cerca mi dopo di governo hasta estrutura nobo co volando vado traha pro me anto turco saro puerto talbo web ture con ahí aguardo traja de tempo ahí anto ahora aquí tatín hopi boneriano claramente con asesoramiento de otra gente que por logra trajan pero parce para mantener ahora aquí o para dirigir tiene ya foso anto okay. Ese está un sentimiento que ta biba hopi na boneiro portare la biba hopi de mi ando mi te bisa dor come tin otra luna mi da 73 anni dos ma nuende non quere da interes mi tin di bei trade costa e ni nada de punto e punto ta ku hopi ende ta mira amisi como es un cotre solanda den ando ku ta macama nan ku otro yu di otro lugar nan ta bintu ma tu cosa no nos boneriano nan da canti caia ta mira e show passa. Dus is hij ta un coso non mi da bien girato con dos example cu ta bei passa de dia na ki po wak si doctora ta biba como parte di coalition de seina. No. Como opinión. No, wak naturalmente mi ta mi nota bai rechazarlo qualco Ramosito 13 e gevoel mi ta metin. E gevoel anto agora que den é sector den qua mi ta labora wak den salubridade. Den salubridade médico nan local casi no tin. Sto comisa ei.
eer transition. Tawatating e tempi mandatario ng visionario. No? Bata ti un certo vision, bata ti un certo vista pa futuro, kiko bo ke. Minota bisa ko awara ki, noting, pero e bo portinye, pero bo noting e hende ng lokal ku tawatating e tempo aya. E hende ng lokal, pambisa profesional ng hene nang kubo keting runs dibo den aparato gubernamental ta hopi difícil pa bohaya e na e momento ku bohaya na mes nang ya nang ta wardo eigenlijk sempre pone kasi den di dos lugar nang nota nang eisen nan, ta sina hal tu pone ku un profesional si ta un antillano solicita un holandés europeo solicita e holandés europeo ta wardo tuma e sun local no ta wardo tuma doctora, sorry que mide 30 mei mei pa mi e programa un programa di di discussione, un programma sì. Proprio come andare con la strova, mi trovavo, no? Un programma in maniera o più altro con la gente papia mai, e punto tale, lo quale come dice, mi dice, no, mi nota già quella di Cuba, comprende sì, però mi chiede, non comprende che non c'è un governo già qui, e governo già che mi sta stipula e linea non per assicurare che la linea non che stipula e su gente non può come and bird anto si sta bainando che vai in Cina mes per educare una mes per farsi o si sta un cinese che tiene con 13 che non per parabani e non per non si entra che tiene con assie non ti mag la che mi donavo un forbello ma è simpel no? Dottore non mi raga non ti ture trabalho na cu a bindi Holanda bota mira construção num lugar já que na ele não de com passou para não se ene na nota wordo tomado de não se ene na mês isso aqui é um erro de nós mês não com ideia isso bom ora que vou refém para fazer um projeto e linha na nanta pone como mese por cumplir con e punto nan como mese cumplir con la dejarte y con compañía local ok pero pese mi te avisaramos pero pese y ten gobierno duche pero vaca que el gobierno y mese soro pa crea forma Ramosito. Pa el día pa no mata no se Ramosito va entonces no sin 10 hay cinta a cielo Ramosito no escuchame dame escuchame Ramosito me avisa Ramosito na momento va na momento que tin certo bacatura ta sali nanta hasi e profil pa e hende ku tin ku solicita asina alto ku dado momento si tin un hende mes no botin ku bai sor botin ku bai busca awor doctora no guardami la mica papa botin ku bai busca pa bohaya e hende ora ku e hende a solicita ela solicita com set mas anto kiko ta pasa ta nosta esonan ko ta tuma hende nanto deni aparato gubernamental ta nos mesta tuma nanto ma ta bise ora doktora bisa ta bise inda strova mi keda strobavo ni kabo no. Pero ora ko doktora bisa ta mi skogo mi da mira den CNN Donald Trump bisa ku si ora ki na merka tem matamento que sei não, pero tá Joe Biden tu falta, não se baixou um tabu da dengo biano aqui. Ora doutora bisami também se tem ponto costa assim na alto para mim, anto tá não se aceita. Tá quem tá pone a restrição alto nanda nos mes, que men nos mes termina, cu se não tem suficiente gente cu por chegar a restrição alto. Por un momento, 10 años pasa de 10, ¿no? Para ahora aquí. ¿Para mirar Boneriano a Bainunga Minda?
Boneriano che da trasto in de subi. No. Anto te seite dolona mi corazon con da papia hobby. Un costa me Ramoncito, me ste riconosce. E Boneriano ya ta de minoria Ramoncito. Na Boneiro e Boneriano ta de minoria. Nos ta de minoria. Ting mas trajero riva nos lugar, anto costraero mita comisa na bisa. Holandês, latino, mi no tem nada contra nenhum estrangeiro. Pero no está de minoria. Tem um momento Anto. Aqui, doutora, escutame, bom, eu vou repetir, lo qual me fiz um rato passar. Tem um momento aqui, tu membro de RAT, tu deputado, ainda está aqui. Sim. Então, se na é momento aqui com a doutora da Bisa, com a nossa de minoria, amiga, vai discutir isso aí. Está estadisticamente. Sim. Ok, mas isso aí está na candidata, mas na votação ainda não. Porque então tem que estar no stay, não se determinar. Então, se nós não determinar agora aqui, e nós guarda até agora que é costa volta de verdade mesmo, até agora está... Weg nossa, e sei, tem sempre minha preocupação agora aqui, me dá para ver visa. É assunto de visa, não, não está não, está nós. Ok, nossa, bom, cipula, nós também, sim, sim. Está nós, lá me dure dois por mês daqui para, nós não queremos assim, passa de não, prometo, e tempo passa. Ah, me também, doutor Ramoncito, por mês para mim. Bom. Ami, de fração de UPB, nós assaca uma carta, manda para o gezaghebber, o qual o Clark atrece em reunião com o time. Uma senhora, que eu guardo o nome, recorda bom, nós a câncer over de senhora Gonzalez, um bonariano. Está tem muito hopi pechinam. Está bem, um holandês europeu. Eu vou nombrar como diretor de diretorado, da nombra um mês depois algemeen diretor, depois eu vou também jefe de financiën. E sei que um exemplo que hinder me. E parte é Ramoncito, me avisa o que. E sei que é verdade que nós estamos fazendo. Ora com mi aha si pregunta mi aha ya e geluk mi no pobisa reclamo pero toh no tawa ta neche pa sobre senhora tu valak no tawa ta aboneiro des mi ori mi a baha pa no mostra kuta problema mi ta busca pero tin asina eseta un forbild com mi ta haya ku e nana nós temos que vai mostrar abrir campo se dado momento o time profissional nang aqui nang põe nang riba e posto nang caminho da boca põe holandês europeu caminho da boca põe outro nós juditeira nang também por a mita outra uni nang com a papia também ouve de e companhia nang de governo na onda tem espaço pa young professionals e profissional na Robin de Boneiro. Conta mira. Não tuna nan chance, si bono core risico ku portati in cammina ku nanno por. Na me se demostre pero no sali fe punto di vista ku nanno por. Le donabe dos example anche. No sting, ma comprende, quando tende per tende, so a me nota de no en la consultame, però ma tende. Anto, claramente, mi verifiquei para mim, com o interesse de um programa assim aqui, que eu vou escutar a turca minda, mas tende com o mestre de um Elan Secretaris. É verdade? Também vim um Elan Secretaris, mas compreende que tem uma pessoa boneriano legítimo de Bobário, que tem 3 anos que vai funcionar dentro da área de EI, que solicitar of TEI, que TEI, que vira, que tem todo o papel necessário, até mais que o outro na cabeça, secretário não que está tem promessa, tem, então que finalmente está queda prime para puxar um banda, até está acerque, e demotive para vira, para vai pôr um ende que não está aqui. Então, na cabeça, já está difícil acaba. Agora, até agora que o botim, que está
kwalifica of minho kwalifica com outro nango da TI, toch nossa prêmio para puxa boneriane um banda tá um na nossa bai. Então eu orei minho entregado coisa. Dus mita echt bira verdriet riba epide. Boa opinião. Sim, mi sa di esse mi atende também. De facto, mi aha si pergunta over de sei na deputado nan. Mi aha si pergunta over de sei. Mi a lo qual ku ami atende, mesmo un cosco ramosito atende, mi também atende. A ser bisa membro di leader di fraction bota un portaco cu doctor attende bo mes wordo e tipo di cosa bo mes wordo consultare ba nan pa bo po carge a orono lo qual cu mi a hasi ora cu mi attende mi a acerca diputado anto lo qual cu diputado abisami tava ta tin e vacatura 31 solicitante tem evacatura. Tem 31 solicitante e é persona que turcosta dry round de aparentemente home te judo tal o qual o deputado pisa me por repetir e não a solicitar. Bom, a mim não tem isso aí, pero ok. A mim não abai cerca e persona em questão sim. Mi adil cu e deputado. No, sì, sta ok, sta che non ha idea per come mi ha mirato, non da bomba, per bai, tampoco. No. Però, anyway, mi ta che pa dottora Vigilia. E otro? E parte, e mi ta hanno hopi tristo, però Ramoncito va a che, ta tur cos di e local, di persona local, sia ta compagnia, lo che sia, Ramoncito, we komen niet aan de bak. Sì, però douche mi disargo me o douche per la nostra costuma fe opia in passato. Fe dia come ben mi sa mi pa vo bere dottora, mi sa sentie un orgoglio pa mi di tempo che nan so che me chiere den bo come po studia un you jackin and andriol por studia. E corramo sito a sor pa mi porra hai altra volta a me. Sì, sì, però anyway. Danki. Vita lupita. Mi divise io da vero mi sento sempre a me lo chiedo gratissimo. Mi da quando gratisito mi ta chiere de non sende nan tapi sei ta cu non sende la non so pone bonero camminita mi culo de quel che po fa la qui anto a ora che mi ta mira cu come se fuera non sende nan not in valor ta scop nan pusha nan manera cu che ndo mi ta chiere gritando portami ta bio ma mi la mi tempo passa però la mi bai otro un so da 2 minuti nan ma so sì mi ta comprende. Que tu vende ta solicita, of que tu vai traca an un vende pa OTB, que tu vai paga en de $10,000 pa luna, pa etra 16 horas pa simang, que bo conteo ahorita un cuente $30,000 pa luna eta bira, ainda sin conta su otro gasto nan, caminda ku OTB, a minuta mira un cost de difícil ahí, den OTB ku no por wordo así, door die een of een ende lokaal of een structura lokaal combinatie die compagnie na lokaal ko por web voor tap diferente camina na go bobo carge anto bota bol bebing lago un ende bing gana tu resen camina ko ta sirvi non son da sirvi mas mita anto bing che papi over di intere e discussionan di come airport camminda che llega corre con te riende ture otra compagnia nan ei si un ende non l'anta grita ferfela nan po un hasi hopi ferfelo come mi da consciente de sei però caramba a mi no che carga arriva mi consensi pa sigi bisame Ramoncito allo qual co ava busca tabo a trese ulanda den am tote ulandese anda decidi. Ulandese non può decidere se non si putano anda giacchi. Se non smiamo di rata anda giacchi, anda anda permettere. Vai, dottore, mi sa di sami, tassine con questa maniera. Ja, onze mensen komen niet aan de bak. Però, dottore, ha avuto parte di esunco da decidi che non si è anda com aan de bak, ja of nee. Ok, Ramoncito ha menzionato algo, vorrei di OTB qua, mi non sa.
Ok, pero misa, tapabu, si, tapabu va a misa, que. Si, cu, lo a nombra un director nuevo. Ramosito a fal e reunión dirata, me ora cu maja si pregunta over di e director cu ting na telbo. Cu te pasa mayoría di tempo non a boneiro. Mi mestre eigenlijk casi di bijna menciona, di bijna mi mestre menciona e compagnia, papora laga comprende comita papiando over di un director cu nota passa su tempo na Bonaire. Tabini ta gana manci placa, può dire un dia d'insiman, dos dia d'insiman. Wij laten het toe. Au is on die OTB. Is het ja, is het een paar met een montante die passe kota macha normal ku un director di un compagnia di governo tinku haya un top salaris. Doctor Ami si. Anto ku nota un persona jack. E hende Ami de interessante da jack si of long tour ora. Pero si un gesagaber aqui nan nota ganabo más suportar 7,000 to $8,000. $8,000. Sí. Uh-huh. Anto, a mí no te quiere con ningún otro ende, ningún otro caminda, lo por gana es salario. Y vos me sentí un caminda que vos te marqué. Entonces, vos me vi la que, sobre lo cual, en que 5 abogados así, 5 meses de paga, tú recenan, hey. Pero bueno, tiempo de 2,000 to $3,000 florín, te paga diputado. E tempo né non si logra tutto quello che viene da una Bonaire. Allora di comodo che comincia 30,000 to $40,000 per lograre. Però non abbiamo bisogno di un minuto e preoccupazione, dottora. Super danke per aver sintesi con me e agradare quel colore verde e buono a voi noci. E anche lasciami senti che escojo un preoccupazione quanto hai passato un escojo bomba sopra a votar un de nós, ora vamos assim, tem parte de salubridade, não tem, depois de Dr. Franz Cubo, do Dr. Franz, eu estou contente, porque eu estou um de meus ex-leiros lendo também, que bem, me avisa, não se rende não, não a seguir, desorientar, ou se não a seguir, mas não a, bom, não tem, meu sobrino também, Nicholson, que bem, tem um par, mas vamos esperar que o Bini mas para gente buraco na e não se entende também no no governo só também me selanta e exigir uma nesse lugar antes de que me lisa que parte ei não se entende também me selanta em verdade exigir bisa guarda me também tem anto e costa com a mita aí o Corsol tinha mais forte assim com nós Corsol tá para Judy Corsol para mim Judy Corsol de dois e depois outro. Aqui na Bonaire, nós está echt um... Outro para mim, então se tem chance, nós está bem. Boa graça. Tempo e ele não sei que assim, louco aí. Tempo acaba de maneira costumbre. Um milhão de danke, trove de detalhe. Televidentes, cora bom. Água pana, nem mais em dia, doutora também a saborie. Tá, é um curso, é programa que é possível. Vamos esperar que para outras semanas nos siga. Me avisa se de com, para sobre a mim que siga a situação de vírus aqui. E se é, não está completamente responsável, me lo tenho para que programa por um tempo. Então, até agora, com isso, há uma risca, para sobre a vista acaba. Pero para outro semana, eu estou fazendo evolução e prometo que mira com nós lo sigue desse sistema aqui, ou que eu tenho que ser virtual. Para esse aí, sim, é muito grande para mim, para sentir para a gente na televisão. Então, agora, me que me rende, me que se entende, agora me conecto. Televidentes, danke, até outro semana, já web, com o nosso poder, nós lo tem back. Sei que você, doutor, me amas, danke, me animar e abraçar, você não tem animar, que me lhe agonça, que te quedam. Televidentes, de otro simán con Dios poder.